bakunzi bahora Kanani TV numunezero kandi gusubira guhura namwe ngo tuganire ijambo ry'Imana. Ariko imbere ko dutangura kuganira reka tubanze dusenge. Nta kindi ubereye, nta kindi ukwiriye gushimwa murengezi ubugingo bwacu. Ukwiriye kunenahazwa nabo waremye bose kuko ibyo dukorera umwami Imana birenze ubwenge bwacu. Twitaho muri gato na kanini rero nk'abana bawe nitworeka kugushima. Rero n'uyu mwanya tugiye kuvuga ijambo ryawe subiye kukwinginga ngo bane natwe. Nukuri nta kintu na kimwe no kwirata, nta kintu na kimwe mfise no bwira abantu atari wewe wemeye kuganiriza abana bawe. Shimwa kandi wubahwe muri byose na hose mu izina rya Yesu Kristo umwami n'umukiza w'ubugingo bwacu. Amen, amen. Rero ijambo Imana impaye kuganira namwe ni ijambo rivuga ngo abagendera mu vyagezwe bikwegera urubanza kuko bashobora kuvyuzuza. Haleluya. Umuntu wese yirata ivyagezwe nukuri yikwegera urubanza imbere y'Imana. Ubu dukwiye kwirata ubuntu bwa Kristo, dukwiye kwirata imbabazi ziwe. Haleluya. Nukuri niho vy'ukuri umuntu ashobora gukora ku mutima w'Imana. Reka dusome ijambo ry'Imana mu Baroma igice ca 5 turasoma kuva ku murongo wa 20 dushikane ku murongo wa 21. Ariko ivyagezwe vyaje navyo kugira ngo gucumura kugwire, yamara aho icyaha cyagwiriye niho ubuntu bw'Imana bwarushirije kugwira, kugira ngo nk'uko icyaha cyashizwe ku nganje n'urupfu kuba ariko n'ubuntu bw'Imana bushigwa ku nganje no kugororoka buheshe ubugingo budashira ku bwa Yesu Kristo umwami wacu. Amen. Murumva neza yuko ivyagezwe kugira ngo Imana ishireho ivyagezwe yabishyizeho ibizi neza ku mwana w'umuntu atazobishobora. Ujya Imana ni Imana y'urutonde kandi Imana igenda buhoro kugira ngo itahuze umuntu detaye y'ubuzima bwiwe yose buhoro buhoro itariko ira forsa. Haleluya. Imana yarakiye mu bahanuzi imaze n'abavugishwa bamaze gutandukana n'abantu. Imana imaze gutandukana n'abantu hama Imana irasubira gerageza izana ivyagezwe kugira ngo Imana by'ukuri yereke umuntu ko ari incapable, ko adashoboye. Haleluya. Ko adashobora gukora ibintu bihimbara Imana. Haraho umuntu akurekera muri situation nk'uwe wanse kumva, birakunda gushikira nk'abana. Umuvyeyi akambwira ati wa mwana we reka kora gutya va muri ibi bintu bizokumerera nabi. Umwana akigira kagarama ruganda kanka kuvyumva. Umuvyeyi akinumira, ariko umwana yashika imbere bya bintu bikamunanira akagaruka ku muvyeyi amubwira ati mbabarira. Rero n'Imana yagombye kwereka umuntu ko mu rutonde rw'Imana n'amategeko y'Imana umuntu atemeye kuguma mu gitutu c'Imana, atemeye kuguma munsi ya protection y'Imana ntashobora kunesha. Haleluya. Nico gituma yazanye amategeko. Amategeko arabananira presque yose. Kandi muze muraba ahantu itegeko ryamaze kuja. Bashinze itegeko agumenga baba bakubwiye ngo rirenge. Je mparambona n'umwana umubujije turumva ntuzusubire kugira iki. Ahubwo yuko imubujije umenga ubumubwiye ngo gikora ahubwo. Rero Imana yabikoze kugira ngo yereke umuntu ko hari ikindi kintu akeneye kirenze ico. Haleluya. Ngo ariko ivyagezwe vyaje navyo kugira ngo gucumura kugwire. Mwavyumvise? Bakubwiye ati ntiwibe, ntiwifuze kwiba, ntusambane, ntiwifuze gusambana. Urumva? Deja hagiye ko no kwifuza kandi utanabikoze. Murumva ko imbere y'Imana byakubereye icyaha. Kabona umuntu kamwifuza gusa cyangwa ukabona ikintu cy'umuntu kacifuza. Urumva? Ni ibintu bigoye. Umwana w'umuntu muri kamere yiwe turabantu bifuza, turabantu turaba tukanegura.
ashiraho ibyagezwe bituma umwana w'umuntu abona by'ukuri ko hari imbabazi z'Imana akeneye. Haleluya. Rero ngo aho ibyagezwe biri, ibyaha biragwira. Aho amategeko ari menshi bituma abantu barayarenga, harayabananira. Marambona hari aho usanga hari ahantu hari amasansunike menshi, hari aho usanga umuntu cyangwa hamuteza guhagarara, hari aho uri kuriruka ugasanga uraharenze, cyangwa iyo ntuze ugasanga ntiwanayibonye. N'amategeko iyo ari menshi abantu arabananira, arabaruhisha. Rero nico gituma ijambo ry'Imana rivuze ngo kugira ngo ariko ibyagezwe byaje navyo kugira ngo gucumura kugwire. Ngo yamara aho icyaha cyagwiriye niho ubuntu bw'Imana bwarushirije kugwira. Aho hantu hari kunanigwa, Kristo yaje avuga ngo byose ndavyikorera, wewe mera kunza ko gusa. Haleluya. Ibindi byose ndavyikorera, ibyo utari gushobora byose ndavyikorera mu gishingo cyawe. Rero bantu b'Imana, mutemeye kuba munsi y'imbabazi za Kristo, biragoye ko dushobora guhimbara umutima w'Imana. Biragoye cyane. Ngo kugira ngo nkuko icyaha cyashizwe ku nganje n'urupfu, urupfu niko rwashize ku nganje, kugira ngo nkuko icyaha cyaze ku nganje n'urupfu. Icyaha murumva ko aricyo cyashize ku nganje, kuko Imana yabwiye umuntu ngo niwarya iki uzopfa. Urumva icyaha nicyo cyatumye urupfu rushigwa ku nganje. Twapfuye kubera icyaha twakoze, ababyeyi bacu bakoze, biduhindukira umuvumo twese. Haleluya. Ngo kuba ariko n'ubuntu bw'Imana bushigwa ku nganje no kugororoka. Kugira ngo icyaha cyashyizwe ku nganje n'urupfu, kuba ariko n'ubuntu bw'Imana bushigwa ku nganje no kugororoka. Ukugoroka kwa Kristo niko kwatumye umva yaragorotse yubaha icyo Imana yamusabye, kuko Imana yasabye Kristo kuza gucungura umwana w'umuntu. Muri ko byanamugoye kuko yabona ibintu agiye kubamwo biramunanira, akarubaha aravuga ati jewe naho mbona uyu munsi biriko birananira, atariko ntibibe nkuko jewe ngomba, atariko bibe nkuko wewe data ubishaka. Haleluya. Aremera nywera ku gikombe kugira ngo abantu dutabagwe. Haleluya. Urumva nkuko kuba ariko ko n'ubuntu bw'Imana burushiriza gushira ku nganje no kugoroka buheshe ubugingo budashira ku bwa Yesu Kristo umwami wacu. Ukugoroka kwiwe, ukwemera kwitanga kwiwe, kwatumye ubuntu buboneka, imbabazi ziboneka, kugirirwa neza kuboneka, kubera kumvira kwiwe, kwitanga kwiwe, kwatumye twese tubabarirwa. Haleluya. Abamwizeye. Rero umuntu w'Imana nukuri n'ubusuye kugutera intege. Hungira munsi y'amababa y'umuntu, hungira munsi y'ikiganza ciwe kugira ngo ugirirwe ubuntu nawe. Haleluya. Kugira ngo ugirirwe ubuntu, nta wundi n'ubundi asuye kubivuga, nta wundi. Hari abantu basutungira twinshi two gucamwa, hari abantu bafise abandi bantu babwira ngo babavugire babagira iki, nta wundi akuvugira imbere y'Imana ni Kristo, kuko niwe wenyene yamenye amaraso. Ayo maraso abimpongano y'ibyaha by'abari mu isi. Haleluya. Temeye kwakira ubwo buntu wagiriwe nawe, nta kuntu na kumwe ushobora kwegera intebe y'Imana, kuko umunyabyaha Imana imubona ari gisesema mu maso yiwe. Icyaha kiri muri wewe gisesema Imana. Umuntu ubundi Imana ntimwanga, oya, ariko icyaha kiri mu muntu nicyo gisesema Imana. Rero umuntu wenyine ashobora gufuka, ntafuka arakura. Haleluya. Ugaseruka imbere y'Imana urumwere, ni Kristo umwana w'Imana nzima. Rero ndagutera intege nshuti yanje, hunga uhungire
mu buntu bwa Kristo. Imana yo mwijuru ibampera umugisha. Mucunguzi wanje, mukiza wacu, sindambirwa kugushimira. Wagize neza kuducungura, wagize neza kudutabara, wagize neza kuja mu gishingo cacu. Urubanza rwari ku mwana w'umuntu wemera kugwikorera, uhinduka ikivume, ubambanwa n'abambuzi kandi atacaha wakoze, ariko kugira ngo urokore ubugingo bwacu. Ivyo abakwizeye ntituzokwigera tuvyibagira na rimwe, tuzohora tubigushimira gushika tuvuye muri uyu mubiri. Ushimagizwe kandi wubahwe muri vyose na hose, mu izina ryawe ryera senze nizeye kuvyumvise. Amen, amen. Mwarahezagiwe, mugire umunsi mwiza.